Eric Jones. Wyddwch chi bod un o ddringwyr gorau'r byd yn dod o Gymru? Wel, mae Eric Jones yn hoffi wynebu perygl ac uchder, a hynny yn aml ar ei ben ei hun. Cafodd ei eni yn 1935, a'i fagu ar fferm yn Rhuthun yng Ngogledd Cymru. Ers yn ifanc, ei freuddwyd oedd ymuno â'r Parachute Regiment, ond cafodd ddamwain motobeic a wnaeth hynny'n amhosib. Hyn, mentrodd i'r eithaf. Taflodd ei hun gyda pharasiwt ar ei gefn allan o awyrennau, glaniodd ar begwn y gogledd a disgyn i lawr wyneb mynydd ym Mhatagonia. Pan oedd yn 61 mlwydd oed, neidiodd oddi ar rhaeadr enwog Angel Falls yn Venezuela, yn Ne America. Yn 1991, fel aelod o dîm o 4, hedfanodd dros Everest mewn balŵn, gan lwyddo i gael lle yn y Guinness Book of Records am hynny. Mae Eric yn dal i ddringo, cerdded, rhedeg a mynd ar gefn motobeic yn ei 80au. Yn wir, pan oedd yn 82 mlwydd oed, penderfynodd ail ymweld â lle o'r enw Tour Delgado, sef mynydd anodd iawn ei ddringo yn yr Eidal roedd e wedi ei ddringo'n llwyddiannus pan oedd yn ddyn ifanc. A llwyddo wrth gwrs. Mae gan Eric Jones gaffi yn Rhemadog, sy'n llawn lluniau o'i anturiaethau ar draws y byd.